بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام الحبيب العلامة أحمد بن زين بن علوي الحبشي رحمه الله ونفعنا بعلومه. وعن الحسن رحمه الله قال: الذكر ذكران، ذكر الله بين نفسك وبين الله، وما أحسنه وأعظم أجره. وأفضل من ذلك ذكر الله عندما حرم الله تعالى. وقد قال الله تعالى: ولذكر الله أكبر. قال ابن عباس رضي الله عنهما: له وجهان، أحدهما أن ذكر الله لكم أكبر من ذكركم إياه، والوجه الثاني أكبر من كل عبادة سواه. قال الله تعالى: فاذكروني أذكركم. وقال سبحانه وتعالى: اذكروا الله ذكرا كثيرا. وقال تعالى: فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. وقال جل وعلا: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. وقال عز من قائل: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. فبين الله سبحانه أن الغفلة ضد الذكر، فالذكر عدم النسيان لله، وعدم الغفلة عنه عندما حرم الله وعندما فرض الله وعلى كل حال. فهذا هو الذكر القلبي وهو الذكر الحقيقي. ولكن ورد في ذكر اللسان فضائل وفوائد عظيمة جسيمة إلى آخره. Makna daripada kalam Al-Allamah Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Al-Hasanul Basri rahimahullah berkata, zikir itu ada dua. Zikrullah yang kamu lakukan sendiri. Zikrullah yang kamu lakukan sendiri. Zikrullah baina nafsika wa bainallah. Wa ma ahsanahu wa a'zama ajrah. Alangkah bagusnya dan alangkah besarnya pahalanya orang yang berzikir antara dia dan Allah. Dan yang lebih afdal daripada itu, wa afdalu min dzalik, lebih afdal daripada berzikir sendiri, lebih afdal daripada itu zikir dan zikrullah yang kamu lakukan ketika engkau berhadapan dengan hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini lebih besar pahalanya, lebih besar faidahnya. Jadi kalau kita misal berjamaah, kita saurangan di dalam kamar, kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu sudah sangat besar pahalanya. Lebih-lebih besar lagi apabila kita mampu berzikir kepada Allah sewaktu kita dihadapkan pada perbuatan-perbuatan maksiat, pada hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Di situ kita ingat Allah, lalu kita mundur melakukan maksiat. Nah, zikir semacam ini adalah hakikat daripada zikir, lebih besar pahalanya daripada zikir nang di dalam rumah. Banyak diceritakan di dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang keutamaan orang-orang yang begitu dihadapkan kepada maksiat, dia ingat Allah, lalu dia mundur daripada maksiat. Orang ini dapat kedudukan yang tinggi di akhirat. Di antaranya hadis yang mengatakan bahwa ada tujuh macam golongan manusia yang di padang mahsyar nantinya mendapat naungan Allah. pada hari yang tidak ada naungan selain naungan Allah. Artinya orang lain di padang mahsyar itu kapanasan, orang lain tinggal beberapa kilan jaraknya daripada matahari. Nah, tujuh macam gulungan manusia ini dapat payung dari Allah, lindungan Allah. Salah satu nang tujuh itu adalah orang yang sudah berhadapan dengan maksiat. Orang yang sudah berhadapan dengan maksiat. Dalam hadis dicontohkan zina. Sudah begitu ingin melakukan zina, dia ingat kepada Allah, lalu kada jadi. Nah, inilah dimaksud yang paling afdal zikir itu. Setiap kali kita berhadapan dengan maksiat, kita ingat Allah. Dalam Al-Quran, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan, "Innal ladzina taqaw idza massahum taifum minasy syaitan tadzakkaru fa idza hum mubsirun." Sesungguhnya orang-orang yang takwa, apabila datang kepada mereka itu ajakan dari syaitan. Orang-orang yang takwa datang godaan daripada syaitan. Tazakkaru, mereka ingat kepada Allah. Mereka ingat kepada Allah. Karena syaitan itu, sebagaimana disebutkan minggu dahulu, apabila kita berzikir, syaitan lari. Bila kita berzikir, syaitan lari. Syaitan berjauh daripada kita. Nah, orang-orang yang takwa dijelaskan oleh Allah, bila mana digoda oleh syaitan, mereka ingat kepada Allah. Fa idza hum mubsirun, maka pada ketika itu mereka bisa melihat kembali jalan yang benar. Mereka bisa melihat kembali jalan yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini ayat Quran mengungkapkan tentang pertama keistimewaan zikrullah, orang yang berzikir kepada Allah. Di waktu kita menghadapi hal-hal yang haram, dituntut kita berzikir agar kita diberi kemampuan menjauhi yang haram. Di waktu kita berhadapan dengan hal-hal yang syubhat, hal-hal yang kita belum tahu apakah ini halal atau kada, kita ingat kepada Allah, kita terpelihara daripada hal-hal yang haram. Akan diberitahukan kepada kita yang halal dan yang haram. Ya, padahal dahulunya adalah samar. Ada perbuatan atau pekerjaan, bolehkah ini, kadakah, bolehkah, kadakah. Bawa beingat lawan Allah, bawa berzikir, Allah akan memberi kita jalan bahwa ini boleh atau kada. Kalau itu boleh, Allah berikan kita ilmu bahwa itu boleh. Kalau itu kada boleh, Allah berikan kita ilmu itu kada boleh. Nah, sama halnya menghadapi yang syubhat, menghadapi hal yang belum jelas halal haramnya, kita berzikir kepada Allah, kita diberitahu oleh Allah bahwa ini haram atau ini halal. Nah, fa idza hum mubsirun, maka ketika itu mereka bisa melihat yang mana yang benar, yang mana yang salah. Nah, dalam terjemah di sini ada tertinggal sedikit kalimatnya daripada yang bahasa Arabnya. Al Hasanul Basri rahimahullah berkata, zikir itu ada dua. Zikrullah yang kamu lakukan sendiri, alangkah besar pahalanya dan bagus pahalanya. Tatinggal nitunya. Zikrullah yang kamu lakukan sendiri alangkah besar dan bagus pahalanya. Dan yang lebih besar daripada itu, zikrullah yang kamu lakukan ketika engkau berhadapan dengan hal-hal yang diharamkan Allah. Nah, itu aturannya terjemahnya. Karena bahasa Arabnya tadi, zikrullah baina nafsika wa bainallah wa ma ahsanah wa a'zama ajrah wa afdalu min dzalik zikrullah indama harramallahu ta'ala. Ingat kepada Allah, zikrullah, bukan hanya zikrullah itu kita menyebut atau mengingat la ilaha illallah, bukan hanya terbatas itu. Kita mengingat sesuatu yang disuruh Allah mengingatnya termasuk zikrullah. Kita mengingat sesuatu yang disuruh Allah mengingatnya termasuk zikrullah. Contohnya sabda Rasulullah, "Aktsiru dzikra hazimil ladzat." Banyak-banyaklah kalian mengingat kematian. Nah, kalau kita mengingat kematian termasuk zikrullah. Kenapa? Karena mengingat itu disuruh oleh Allah. Jadi mengingat Allah bukan hanya Allah, Allah, Allah atau hu, hu, hu. Bukan hanya itu. Setiap kita mengingat apa-apa yang disuruh Allah mengingatnya, berarti kita zikrullah. Kita misal kada ingat lagi hukumnya, apakah itu halal atau kada. Kada ingat lagi hukumnya ini boleh atau kada. Lalu kita cari kitab, mencari di mana andaknya. Nah, kita mencari kitab untuk mendapatkan itu ada termasuk zikrullah. Kenapa? Karena mengingat hukum Allah. Kita mengingat dosa-dosa kesalahan kita yang telah lalu. Berapa banyak maksiat yang kita lakukan terhadap Allah, berapa banyak kezaliman yang kita lakukan terhadap manusia. Kita ingat-ingat, dahulu aku pernah manggibah si pulan, dahulu pernah aku maanjur atar si pulan, dahulu pernah aku mendustai si pulan, dahulu aku pernah macam-macam dengan si pulan. Nah, mengingat itu lalu membuat kita minta ampun kepada Allah, membuat kita jatuh diri kita di hadapan Allah. Nah, ingat-ingat seperti itu termasuk zikrullah jua ngarannya. Termasuk zikrullah. Kita maingatakan, aku ni lawan siapa ada behutang, lawan si anu adakah aku hutang, lawan si anu adakah aku hutang, lawan si B adakah aku hutang, termasuk mengingat Allah jua ngarannya. Kenapa? Karena mengingat hutang itu termasuk diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada sepindik pengertian nang dimaksud lapasnya zikrullah, mengingat Allah itu Allah, Allah ingat situ, kada. Luas makna daripada zikrullah. Allah Ta'ala mewahyukan, "Wala zikrullahi akbar." Wala zikrullahi akbar. Rancak tiap minggu khatib atas mimbar. "Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un," jar khatib. Artinya, dan sesungguhnya zikir kepada Allah itu lebih besar. Lebih besar dari nang apa? Zikir kepada Allah tuh lebih besar. Lebih besar dari apa? Allah kada menyambung lagi. Allah kada menyambung lagi besar daripada apa. Kenapa? Karena bandingannya kada cocok lagi. Zikir itu adalah zikrullah lebih besar, sangat besar. Akbar. Sangat besar. Daripada apa? Nah, dari nang apa haja. Karena ini zikrullah sudah sangat besar, nang lainnya nih halus-halus, kada kawa lagi disandingakan. Cocoklah misalnya gunung itu lebih besar daripada semut, kan kada mau. Karena kada cocok bandingannya. Kada cocok bandingannya. Gunung lebih besar daripada semut, kada mau. Nah, sama halnya zikrullah ini sesuatu yang sangat besar, lalu Allah kada menyebut lagi lebih besar daripada apa. Dan sesungguhnya zikir kepada Allah itu lebih besar. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, menafsirkan ayat tadi, "Wala zikrullahi akbar." Ujar Ibnu Abbas, ayat di atas memiliki dua arti. Pertama, zikrullah, ingatnya Allah kepada kalian, itu lebih mulia daripada ingatnya kalian kepada Allah. Kita ingat kepada Allah itu sudah mulia. Kita menyebut nama Allah sudah mulia. Tapi kalau Allah yang menyebut nama kita, Allah yang mengingat kita, itu akbar, lebih besar. Nah, wala zikrullah akbar. Jadi kalau dibaca pengertiannya macam tadi, bahwa menyebutnya Allah kepada kita lebih besar daripada menyebutnya kita kepada Allah, itu ngarannya idafat kepada, idafat idafat masdar kepada fa'il. Nah. Sungguh menyebutnya Allah kepada kalian lebih besar daripada menyebutnya kalian kepada Allah. Nilainya. Misalnya kita nih seberapa banyak menyebut Allah, Allah, Allah. Kalau Allah menyebut ngaran kita, sekali aja Allah menyebut ngaran kita, lebih besar sebutan Allah itu nilainya. Kedua, artinya wala zikrullahi akbar tadi bisa jua diartikan zikir kalian kepada Allah lebih agung dari seluruh jenis ibadah lainnya. Zikir kalian kepada Allah lebih agung dari seluruh jenis ibadah lainnya yang tidak ada zikir kepada Allah. Khusyuk itu adalah zikir. Orang tu sembahyang khusyuk, itu buah daripada zikrullah. Kalau orang kada zikrullah dalam sembahyang, kada bisa khusyuk. Allah memerintahkan kita sembahyang apa? Li zikri, supaya kita ingat lawan Allah. Jadi inti daripada sembahyang itu adalah zikrullah. Sembahyang tu macam salupa aja. Sembahyang tu macam salupa atau macam kadut. Mutiara nang di dalamnya itu adalah zikrullah. Mutiara di dalamnya adalah zikrullah. Zikrullah mutiara ini kadang-kadang dibungkus lawan kadut, nang kadut tu ngarannya sembahyang. Kadang-kadang mutiara zikrullah ini dibungkus dengan salupa. Salupanya itu adalah zakat. Zikrullah ini mutiara kadang-kadang dibungkus Allah dengan salupa, salupanya haji, puasa, sadakah, dan lain sebagainya. Inti daripada semua ibadah itu adalah zikrullah, mengingat Allah. Zikrullah, zikir kalian kepada Allah lebih agung dari seluruh jenis ibadah lainnya. Amal ibadah seapa banyaknya, seapa baiknya, seapa bagusnya, kalau kada ikhlas, kada diterima oleh Allah. Siapa kah nang baamal, siapa kah nang baibadah, seapa kah banyaknya, kalau inya kada ikhlas, kada diterima oleh Allah. Ikhlas tu apa artinya? Mengesahkan Allah dalam tujuan ibadah. Berarti zikrullah ngarannya. Setiap kita baamal ikhlas, berarti amal kita zikrullah. Bila kita baamal ini kada ikhlas, kada zikrullah ngarannya. Nah. Makanya wala zikrullah akbar. Nang ganal tu justru zikrullahnya itu. Nang ganalnya zikrullah. Allah Ta'ala mewahyukan, "Fazkuruni azkurkum." Ujar Tuhan, "Karena itu ingatlah kepadaku, maka aku akan ingat pula kepada kalian." Ingat kita kepada Allah dengan menyebut nikmatnya, menyebut asmanya. Ingat Allah kepada kita, memberikan rahmat dan pahala ganjarannya. Allah kalau ingat lawan kita bukan sekadar ingat mintu haja, kada. Bila Allah ingat kepada kita, maksudnya Allah memberikan pahala, memberikan rahmah, ganjaran kepada kita. Fazkuruni azkurkum. Para ulama sufi mengatakan bahwa kalau kita hendak mengetahui seapa perhatian Allah terhadap kita, Seberapa besar perhatian Allah kepada kita. Kita pandang hati kita, seapa besar ingat kita kepada Allah. Agungkah kita di sisi Allah? Besarkah, muliakah kita di sisi Allah? Bisa diketahui apakah Allah itu mulia di hati kita, apakah Allah itu agung di hati kita. Kalau Allah itu agung dalam hati kita, Allah mulia dalam hati kita, kita pun agung dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadzkuruni adzkurkum. Ada hadis yang mengatakan, maksudnya, ujar hadis itu, kalau kamu marah, kalau kamu sedang marah, ingatlah kepada Allah. Niscaya Allah akan sayang kepadamu pada waktu kau berbuat hal-hal yang membuat Allah marah. Waktu kita sedang marah, kita ingat kepada Allah, kita tahan marah kita. Maka Allah pun akan menahan marahnya pada waktu kita melakukan hal-hal yang membuat Allah marah. Bandingannya sama haja nitu, termasuk dalam pemahaman udzkuruni adzkurkum. Karena itu ingatlah kepadaku, maka aku akan ingat pula kepada kalian. Udzkurullaha dzikran katsira. Suratul Ahzab 41. Udzkurullaha dzikran katsira. Berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Para ulama bermacam-macam pendapat, kaya apa caranya supaya kita tergolong orang-orang yang berzikir banyak. Allah kada menentukan batasnya berapa. Nang ngaran berzikir banyak tu macam apa jumlahnya, Allah kada menentukan. Kanapa sebabnya? Karena manusia belain-lain pekerjaan gawiannya. Kalau orang misalnya kadada gawian napa-napa, pensiun, pensiunan, baik pensiunan pegawai negeri atau pensiunan buruh tani, nang begana haja lagi duduk di rumah seharian kada gawi apa-apa. Kalau orang ini berzikir misalnya 1000 2000 sehari itu sedikit. Orang pensiun, gajihan dapat tiap bulan, begawi kada lagi, duduk di rumah. Kalau berzikir 1000 2000, ini sedikit. Kenapa? Karena 1000 2000 paling-paling sejam waktunya. Berarti ada 11, ada 23 jam lagi waktu nang kosong. Makanya Allah kada memberikan apa jumlahnya, Rasulullah pun kada menjelaskan jumlahnya, berapa zikir yang banyak dimaksud itu. Cuma Allah menyuruh dalam ayat ini, "Udzkurullaha dzikran katsira," berzikirlah kamu kepada Allah zikir yang banyak. Nah. Jadi Allah pun menilai banyak sedikitnya zikir kita itu tergantung pekerjaan kita. Tergantung pekerjaan kita. Kalau bini-bini umpamanya anak halus dua tiga ikung nang diharagu, bisi pembantu kadada, betetapas saurang, bemasak saurang, bersihi rumah saurang, menyusui anak saurang, samuaan saurang. Nah, ini bini-bini berzikir 350 pun sehari sudah dianggap banyak. Sudah dianggap banyak. Anak saurang manggaduh, betetapas saurang, bemasak saurang, bersihi rumah saurang, samuaan saurang mengurusi si bini-bini nih. Kalau inya mampu berzikir 350 sehari, la ilaha illallah, sudah dikatakan banyak. Tapi kalau bini-bini, beanakan halus kada, pembantu dua tiga ikung, bemasak urang, ke pasar urang, betetapas urang, samuaan urang, berzikir 1000 sehari, sedikit ngarannya. Sedikit ngarannya. Napa nang diurus kadada? Paling di muka TV. Nah, itu rahasianya kenapa Allah kada menentukan jumlah. Kada menentukan jumlah. Orang nang belajar, bisukan belajar, tengah hari belajar, kemarian belajar, malam belajar, waktunya full dengan belajar mutalaah. Kalau inya bazikir la ilaha illallah 350 sehari, sudah banyak ngarannya zikirnya. Sudah banyak. Orang mengajar kaya itu jua. Waktunya penuh dengan mengajar. Sempat berzikir 350 sehari, sudah dikatakan banyak. Uzkurullah zikran kasira. Berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Bagi orang-orang yang tidak mempunyai aturan khusus dalam berzikir, orang-orang yang kada mempunyai tarbiyah langsung daripada gurunya dalam amaliyahnya, nah, ini dia sangat baik mewarnai zikir itu dengan bermacam-macam zikir. Ini orang yang artinya baamal tu kada di bawah tuntunan murabbi, kada di bawah tuntunan gurunya. Nah, ini orang seperti ini baamal banyaki macamnya. Artinya apa? La ilaha illallah ada dalam sehari misal berapa? Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim dalam sehari berapa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar berapa? Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi berapa? Nah, salawat berapa? Membaca Quran berapa? Tasarah. Ini kalau orang nang hidupnya bebas. Tapi kalau orang-orang yang hidupnya di bawah bimbingan seorang murabbi atau guru syekhnya, nah, ini zikir yang diperbanyak itu adalah zikir yang disuruh oleh gurunya. Macam kita membaca Ratibul Atas atau Ratibul Haddad, Ratibul Aidrus. Misal kita baca isukan, kita baca kamarian, itu komplit sudah. Istighfarnya ada, la haulanya ada, hasbunallahnya ada, salawatnya ada, subhanallah bihamdihnya ada, ayat Qur'annya ada, macam-macamnya ada. Nah, itu sangat bagus dibaca bisukan kamarian bagi orang-orang yang secara umum baamaliyah kada di bawah bimbingan seorang guru. Itu komplit. Uzkurullaha zikran kasira, perbanyaklah kamu berzikir kepada Allah zikir yang banyak. Para ulama meneliti bahwa kita tidak akan mampu berbuat zikir itu banyak. Kita kada akan mampu berzikir banyak apabila, satu, dalam diri kita ada akhlak-akhlak munafik. Dalam keterangan minggu dahulu, kalau kita masih suka berdusta, kita masih suka menyalahi janji, kita masih suka khianat dalam amanah. Nah, nang tiga perkara ini kalau ada, kada kawa banyak berzikir. Kanapa? Karena kita masih tergolong orang munafik. Karena dalam hati kita, dalam diri kita ada bagian munafik. Allah menyebutkan dalam Al-Quran, orang munafik itu wala yadzkurunallaha illa qalila. Orang munafik tidak bisa berzikir kepada Allah melainkan sedikit. Ya tadi pensiunan 100 zikir sehari. Bini-bini nang kada begawian di rumah apa-apa, kada sing zikiran. Barangkali pertama sebabnya dalam diri kita ada sifat-sifat kemunafikan. Yang kedua, yang menghambat kita rajin berzikir ini adalah kita masih suka menzalim sesama manusia. Karena Allah menyatakan bahwa dalam hadis kudusi Allah berfirman, "Wahai Daud, katakan kepada orang-orang yang suka menzalim, jangan menyebut-nyebut namaku." Qul ya Daud, katakan hai Daud, lil zalamah, bagi orang-orang zalim, la yazkuruni, jangan handak menyebut namaku. Jadi kalau kita zalim kepada sesama hamba Allah, otomatis kita berat untuk zikrullah ini. Allah manangati bedahulu, la yazkuruni, jangan menyebut-nyebut aku. Kanapa garang, jar Nabi Daud, maka jangan menyebut engkau ya Allah? Karena ujar Tuhan, setiap orang zalim itu menyebut namaku, Sebanyak apapun, sebanyak itulah laknatku kepadanya. Nah, jadi baik padusa, baik paraya. 100 kali inya menyebut namaku, 100 laknat untuk dia. Makanya jar Tuhan, katakan lizzalamah, bagi orang-orang zalim, la yazkuruni, jangan menyebut-nyebut aku. Nah, jadi penghambat kita berzikir ini bisa kita termasuk orang yang menzalim kepada sesamanya. Menzalim itu umum, baik menzalim pribadinya, macam gibah, fitnah, atau menzalim hartanya, menipu segala macam, menzalim kehormatannya, banyak. Pokoknya bila kita mengganggu orang lain, termasuk menzalim. Mengganggu anak bini orang lain, termasuk menzalim. Mengganggu harta orang lain, termasuk menzalim. Itu penghambat berzikir. Orang saling nyaringan berzikir, ya tuh mengantuk. Mengguruh berzikir, bemik nyaring. Nah, mengantuk. Kada kawa berzikir. Kada kawa. Kenapa? Dilarang oleh Allah lisannya untuk menyebut Allah. Kita itihi, lihat aja. Ada gitu ya, tiap majelis tuh. Sing nyaringan zikir, bilang bagantaran langgar misalnya. Tatap inya mengantuk. Kada mendengar apa-apa. Nah. Wazkurullaha kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra. Berzikirlah kepada Allah sebagaimana kalian menyebut-nyebut nenek moyang kalian, atau berzikir lebih banyak dari itu. Orang-orang jahiliyah, mereka tuh kalau sudah tuntung naik haji, mereka suka menyebut-nyebut nenek moyangnya, suka menyebut-nyebut keistimewaan, kemuliaan nenek moyangnya. Lalu ujar Tuhan, sebutlah Allah seperti kau menyebut nenek moyang kalian, atau lebih daripada itu. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Maka apabila kalian telah selesai menunaikan salat, Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, tuntung sembahyang. Jangan langsung mencapil berdiri. Jangan. Maka ingatlah akan Allah. Ingatlah akan Allah. Sewaktu berdiri, duduk, dan berbaring. Diatur sudah oleh Rasulullah. Barang siapa sembahyang lima waktu, tuntung dia sembahyang, dia duduknya kada berubah, dia duduknya kada berubah, tetap bebacaan, maka hukumnya sama lawan orang sembahyang. Ada kan kaya itu hadis? Bila sudah waktu kita duduknya baalih, nah sudah ampih putus sudah lawan hubungan lawan sembahyang itu. Jadi ini hadis Allah memerintahkan kepada kita, fadzkurullah qiyama, berdiri. Ingat kepada Allah. Wa qu'uda, duduk, ingat kepada Allah. Wa ala junubikum, barabah atau berbaring, ingat kepada Tuhan. Nah, jadi dalam ayat ini berzikir itu bebas. Sambil berdiri, sambil berjalan, sambil buka, sambil duduk, sambil barabah, tetap Allah menyuruh kita ingat lawan Allah Ta'ala. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu dengan merendahkan diri dan disertai rasa takut, serta dengan tidak mengeraskan suara di pagi dan petang, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Di dalam tafsir, oleh para ulama tafsir dijelaskan ini ayat, "Wazkur rabbaka fi nafsik." Wazkur rabbaka artinya ingatlah kamu terhadap Tuhan. Barang haja, maksudnya ingatlah kamu terhadap Tuhan itu membaca tahlil kah, membaca basmalah kah, membaca hamdalah kah, membaca la haula kah, membaca hasbunallah kah, berdoa kah, membaca Quran kah, membaca salawat kah, samuaan termasuk dalam wazkur rabbaka. Ingat kepada Tuhan. Fi nafsik, pada diri engkau. Artinya, kita ingat kepada Allah itu memahami, mengerti apa yang kita ucapkan itu. Jangan hanya di mulut. Jangan hanya di mulut. Tapi kita mesti mengerti, memahami, mengenali apa yang dibaca oleh mulut ini. Wazkur rabbaka fi nafsik. Orang nikah, orang nikah ini kada tahu artinya, kada tahu. Cuma bisa nyambat, qabiltu nikahaha. Sah lah nikahnya? Kada sah. Ujar urang, ikam kena lah bilanya ikam kawin nah. Jawab nah, jawab qabiltu nikahaha. Apa artinya? Ikam kada perlu tahu artinya. Kada sah nikahnya. Hukum syara kada mensahkan. Orang bajual batukar, bi'tu, artinya apa? Kujual. Wasytaraitu, kutukar. Inya kada tahu artinya, bi'tu, isytaraitu, kada tahu artinya, sah lah jual belinya? Kada sah. Kada sah. Nah, kalau kita mengata zikir kepada Allah, tapi kita kada tahu maknanya, kada tahu maksudnya, kada tahu, sah lah zikir kita? Kada sah. Kada sah. Tapi berhubung Allah itu Maha Pemurah, maka mulut kita yang susah payah menyebut namanya itu tetap dinilai, walaupun nilainya kada seberapa. Nah, kalau pahala orang berzikir, kada termasuk orang berzikir. Kenapa? Karena inya kada mengerti dan kada paham apa yang ia kata. Itu pengertian fi nafsik. Wazkur rabbaka fi nafsik. Ingat Tuhan engkau. Fi nafsik, pada diri engkau, pada hati engkau. Ingat. Jangan hanya ingat Tuhan tuh di mulut. Artinya. Nah, jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berzikir dikaitkan dengan enam perkara. Enam perkara. Wazkur rabbaka fi nafsik tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qaul bil ghuduwwi wal asal wa la takun minal ghafilin. Nah. Wazkur rabbaka, ingatlah Tuhanmu, berzikirlah kepada Tuhanmu. Itu dikaitkan. Pertama, fi nafsik. Zikir itu sampai ke hati-hati, sampai ke dalamnya. Makanya ujar para ulama hikmah mengatakan, la ilaha illallah itu kadada huruf syafawi. Nah, orang-orang nang ahli tajwid mungkin tahu, nah, apa itu huruf syafawi? La ilaha illallah itu kadada termasuk sebuting pun huruf-huruf syafawi. Huruf-huruf bibir kadada. Baca la ilaha illallah. Adalah bibir berfungsi di situ. Huruf bibir kadada. La ilaha illallah 12 huruf, la ilaha, samuaan huruf dalam. Kada huruf bibir. Itu sudah mengisyaratkan kepada kita bahwa mengucap la ilaha illallah bukan di bibir. Musti dari dalam. Kaya pa tuh huruf syafawi ngarannya, ba. Nah, itu di bibir, ba, pa, ma. Tapi kalau la ilaha illallah, kadada bibir tapakai. Artinya apa? Mengucap la ilaha illallah jangan di bibir. Jangan di bibir aja, musti daripada dalam. Itu fi nafsik artinya. Nang kedua, dikaitkan oleh Allah, berzikirlah engkau kepada Tuhan dari dalam hati engkau. Dan kedua, tadarruan, merasakan kehinaan diri. Merasakan kehinaan diri. Kalau kita nih rakyat jelata, kita rakyat jelata. Begitu kita menyebut nama presiden, kita merasa betapa rendahnya kita. Kada usah rakyat, pembakal atau RT atau camat. Begitu camat yang menyebut nama presiden, alangkah merasa hinanya diri sebagai camat. Nah, ini maksud Allah macam itu. Begitu kita menyebut Allah, kita merasakan diri kita hina sebagai hamba. Tadarru'a itu artinya. Nang kedua, tadarru'a. Nang ketiga, wa khifah. Sebutlah nama Allah, ada perasaan takut. Nah, ada perasaan takut kita menyebut nama Allah itu. Takut nang apa? Takut barangkali Allah membalas dengan laknatnya. Satu. Aku ni bazikir la ilaha illallah, bursiah. Aku ni termasuk orang zalim. Allah balas dengan laknat. Takut, takut. Yang kedua, takut kalau ini aku berzikir kurang adab dengan Allah. Kurang adab, kurang etika dengan Allah. Nah. Nang keempat, dengan tidak mengeraskan suara. Dengan tidak mengeraskan suara. Artinya, kita berzikir itu jangan sampai kedengaran orang lain, cukup seorang mendengar. Ini, namun di dalam banyak hal, dalam kadang-kadang keadaan, kita ada dituntut berzikir itu nyaring. Memang ada kadang-kadang kita dituntut benyaring berzikir itu di waktu hati kita kebanyakan galaunya, hati kita kebanyakan waswisnya, nah, nyaringi sama sekali itu ada. Atau waktu kita sedang berjamaah, itu kada jadi masalah. Tapi kalau kita saurangan berzikir, hati kita tenang, itu mesti jangan nyaring. Tidak mengeraskan suara. Dan jangan jua gimit. Gimit tu nang saurang kada mendangar. Nah. Nang keempat tadi. Nang kelima, Allah menyuruh kita berzikir di pagi dan petang. Artinya apa? Kalau setiap waktu kita disuruh berzikir kepada Allah, untuk pagi dan petang lebih disuruh. Maksudnya pagi petang di sini adalah pagi di waktu kita bangun guring, petang di waktu handak guring. Itu maksudnya. Kita disuruh berzikir setiap saat, tapi begitu kita bangun guring, lebih disuruh. Handak guring, lebih disuruh. Bangun guring, disuruh kita langsung berzikir kepada Allah. Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Itu zikir ngarannya. Walaupun kada la ilaha illallah. Zikir jua, alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Supaya kita mulai hidup hari ini dengan zikrullah. Mulai hidup hari ini dengan zikrullah, karena bangun dengan zikir. Nah, handak guring, sudah barabah handak guring. Nah, kena ada bacaannya, handak guring, napa nang dibaca? Baca. Sehingga kita guring dalam keadaan zikrullah. Artinya kita tutup hidup hari ini dengan zikrullah. Nah. Nang keenam, wala takun minal ghafilin, janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Bangun guring lalai, handak guring kada babacaan, bangun guring kada babacaan, apalagi tangah-tangahnya maginnya. Wala takun minal ghafilin. Dalam ayat di atas, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan bahwa lalai adalah lawan zikir. Zikir artinya selalu mengingat Allah dalam segala keadaan, tidak melalaikan kewajiban dan larangan yang telah Dia tetapkan. Inilah zikir hati yang hakiki. Zikir hati yang hakiki itu bila kita sudah mampu melakukan apa yang diperintah Allah, menjauhi yang dilarang oleh Allah. Ini zikir hakiki ngarannya. Sekalipun demikian, zikir lisan memiliki keutamaan dan faidah yang sangat besar. Dalam sebuah hadis kudusi Allah berfirman, "Ana ma'a abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafatah." Aku bersama hambaku selama dia berzikir kepadaku dan kedua bibirnya bergerak menyebutku. Hatinya berzikir, mulutnya bergerak. Nah, dalam hadis lain disebutkan, "Asbih wa amsi wa lisanuka ratbum bi dzikrillah, tusbih wa tumsi wa laisa alaika khati'ah." Liwatkan olehmu waktu pagi dan sore hari dengan lisan yang basah dengan zikrullah. Niscaya kamu berada di pagi dan sore hari tanpa dosa. Imbah sembahyang subuh ratibul atas, imbah maghrib ratibul haddad. Sudah, kada ada dosa lagi beisian. Kada sing dosaan lagi. Hadis riwayat Abul Qasim Al-Asbahani dalam kitab At-Targhib wa Tarhib, "An tamuta wa lisanuka ratbum bi dzikrillah." Matilah engkau dengan lisan yang basah dengan zikrullah. "Aktsiru min qauli la ilaha illallah qabla an yuhala bainakum wa bainaha." Perbanyaklah membaca kalimat la ilaha illallah sebelum engkau terhalang untuk mengucapkannya. Waktu sihat, waktu sigar, waktu kita masih bisa ada ikhtiar, masih ada ikhtiar, nah, baca la ilaha illallah. Kaina ada satu saat nang kita handak membaca, cuma kada kawa lagi membaca. Terutama dalam menghadapi sakaratul maut. Banyak hal, antaranya ada lima yang dicatat oleh para ulama yang menyebabkan kita terhalang untuk mengucap la ilaha illallah ketika sakaratul maut. Pertama, uququl walidain, durhaka kepada orang tua. Orang-orang yang durhaka kepada orang tua, orang-orang yang semasa hidup menyakiti hati orang tua, belum sempat minta ampun, belum sempat minta halal, belum diridhai oleh kedua orang tuanya, orang ini dijamin mati kada akan bisa mengucap la ilaha illallah. Jangankan orang macam kita, sahabat Rasulullah mati kada kawa mengucap la ilaha illallah karena durhaka kepada ibunya. Apalagi nang kada sahabat Nabi. Orang nang berperang umpat Nabi, berjuang umpat Rasulullah, luka berdarah umpat Rasulullah, mati kada kawa mengucap la ilaha illallah karena durhaka kepada ibunya. Apalagi kita. Yang kedua, yang menyebabkan mulut kita, hati kita kaku, kada kawa mengucap la ilaha illallah, akilur riba, orang yang makan riba. Orang yang makan riba, kada tubat, kada mengembalikan harta orang lain, mati, jamin kada kawa mengucap la ilaha illallah. Bahkan kejadian ada orang bahari, kada bahari banar pang. Artinya 20 tahun telah lewat. Orang ini riba, katuju mahutangakan baras sabalik bayar dua balik. Jadi handak mati, nah sakaratul maut, ujar tuan guru, la ilaha illallah, sabalik dua balik, jar menjawab. Sabalik dua balik. Kada kawa mengucap la ilaha illallah, sabalik dua balik. Kenapa hidup katuju sabalik dua balik? Riba menghalang orang mengucap zikrullah. Nang keempat, nang ketiga, nang menghalang kita zikrullah, zulmul ibad, zalim kepada hamba Allah. Kada minta halal lawan orang nang difitnah, kada minta halal lawan orang nang digibah, kada minta halal lawan orang nang disakiti. Nang keempat, mudminu khamrin, orang yang suka minum arak. Suka minum arak, suka ubat-ubatan, kada tubat, nah, kada akan bisa mengucap la ilaha illallah. Walaupun dikuriaki di talinganya, kada akan bisa. Nang kelima, mubtadi'. Artinya apa? Orang-orang yang bid'ah. Orang-orang yang bid'ah. Termasuk orang-orang nang mencaci maki para sahabat Rasulullah, Orang-orang yang mencaci maki Abu Bakar Siddiq, orang yang mencaci maki Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, orang yang mencaci maki Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, orang yang mencaci maki Siti Aisyah dan istri-istri Rasulullah lainnya, itu orang-orang yang bid'ah. Matinya dihalangi mengucap la ilaha illallah. Hadis riwayat Tabarani, Ibnu Adi dan Abu Ya'la. Idza qala al-'abdu alhamdulillah mala'at ma baina sama wal ard. Jika seorang hamba mengucapkan alhamdulillah, maka ucapannya tersebut akan memenuhi ruang antara langit dan bumi. Ujar sebagian ulama mengatakan, andai kata pahalanya itu diwujudkan dengan berupa benda. Kita mengucap imbah makan, alhamdulillah. Nah, andai kata pahala tu dirupakan berupa benda, jadi sepeda motor macam pahalanya umpamanya kada muat langit dan bumi membuat sepeda motor saking banyaknya. Andai kata diulah jadi benda dunia, mala'at ma bainas sama wal ard. Man qala subhanallah bihamdi fil yaumi mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahar. Barang siapa mengucapkan subhanallah wa bihamdi sebanyak 100 kali dalam sehari, maka kesalahan-kesalahannya akan dihapus sekalian, sekalipun sebanyak buih di lautan. Oleh ulama pensarah hadis ini disebutkan dosa-dosa sagair, dosa-dosa yang dianggap kecil. Dosa-dosa yang dianggap kecil. Habis samuaan kalau kita mengucap subhanallah bihamdi 100 kali sehari, walaupun sebanyak buih di laut banyaknya dosa-dosa kecil itu. Bila dosa kecil ni habis sudah, masih kita membaca nitu, dosa ganal digerugutinya. Dosa ganal tunggal dikitan, tunggal dikitan, tunggal dikitan hilang. Nah, bila kita sehari berbuat dosa macam buih di laut itu banyaknya dosa halus. Insya Allah kada sampai saitu banyaknya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Nah, hingga situ man qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir.